Nuh bother wid it. So, unu tell mi seh unu short a money fi buy food. Unu tek mi money buy ice cream. Yeah, we nuh money. Oh, yuh never know mi dat so, no? Eh? Craig, we have no money. A food dis unu son a buy fi cook. Inna bag. Woman a some thief, yuh know, and criminal, yuh know. Mi seh big and high, yuh know. Yeah, man, a show unu to di world. So a food dis. Yes. Mommy? Short funny. Mommy, see yuh daughter wid her likkle liar self. Yeah, bless up. Look her, yuh see yuh thiefing daughter wid her criminal self. Tell mi seh dem a buy dinner. No dinner, see bag here, see bag here. And di money short. Money deh short. And a ice cream dem waan buy. Money deh short one. Bwoy, women, women, women. Can't believe it. So, we never tell seh a food we a use fi buy. We seh we come buy somebody shop and di money short. We never tell dem what we a use fi buy. All of dem might feel like a joke, yuh know. But it short fi true. Yeah, yuh can't believe mi seh dem seh money short fi buy food and ice cream dem go buy. Yeah, man. Yeah, woman dem, mi a tell yuh seh, yo, dem terrible. Yo, that's it, yeah, people. Never trust woman. Dem lie bad when dem seh one thing. Dem nuh truth. Yuh can't do dat.